les antiques hôtels. Hôtel du vieux rempart et de la cour du prince, secrètement, en des lieux sûrs, vous recelez entre vos murs les coffres-forts rivaux de l'avare province. Les mufles de lion se crispent au venteau, lourds et luisants de vos grands portes. Les cent lances d'une escorte semblent garder vos fenêtres aux cent barreaux. Les millésimes d'or vous font une parure. Le geste lent de vos bourgeois se solennise et gagne en poids, rien qu'à glisser la clé dans vos larges serrures. Les dimanches, après la messe, quand il vend sur la grande place, où l'on s'assemble, rivaliser entre eux, il semble que chacun dresse en sous l'orgueil de vos frontons. Vous abritez tranquillement leur vie épaisse, et leur torpide honnêteté, et leur gourmand de vanité, les textes moisis de leur pauvre sagesse. Mais vous gardez aussi les hôtels revêtus, ce manteau sombre des années, un feu de gloire acquéré fané, et le relent répare des antiques vertus. Vous maintenez debout vos escaliers austères, et vos lambris de chêne et d'or, et dès leur seuil, vos corridors, intimident par leur silence autoritaire. L'appétit rouge et saint vos tables reluit, les flammes de vos foyers brillent, le soir pour les larges familles, et l'on fait souche abondamment dans vos grands lits. Que change votre esprit sans que change votre âme, et l'on peut croire encore en vous, quand flamberont les brasiers roux, où chaque ardeur humaine aura brandi sa flamme. Mais que dorment toujours, en leur coffre, vos ors, sans que la vie ou que la fièvre ne les réchauffe de ses lèvres, vos ors même, un jour, seront pareils aux morts. Et l'ombre et l'abandon de la morne province envahira vos seuils brisés et vos venteaux cadenassés, hôtels de la grand rue de la cour du prince.